Deramangni yakni haifano kamakha mairum khatijak gas cylinder teibu manui rok mohai khairok ma sungsani bagwi dop harokni thanio kisa chubachu sankha tabok naithai boni thani chubachu busuk phaino Bureau Report I News. Ani bumungke orangnya porba jumatia para gorjong pola omo tini di poro wate amani na mo waban kuwak phaiwe nok odde sikrikha bono kisa suba suksang jaga takhor bukurno bohi besarok kisa masa nangbanya apa dukhole malia baje baidrong ha u puturok pa sana phalya har pere chara banya busu hasalni kuwak phalang kusungma khni 500 फुट रौ नायना 500 मिटार रौ so oroni phaibe thongpare odde ongso krikha no khani ni bahai tongmani ba no kono rokom family sole madro ko tonglai jamani ka paja jaya ko apan paja jaya pha khaimanlia ka sa korok ke bisingo le tomarok derakha bisingo gas rok mairu rok thong sipe bile ha maisala rok krikha ke tabok suba chu suba chu kisa sangda tak